Háfez Ataullar dara Mogore help goríbar zibá niki Bangladece eggúa sinta gorí sail, íba kamiyab no. Iín dase Bangladecor ze fodán upodeshta Doktor Yunusor pawar eddur no, asól pawar dase Bangladecor armi ókkolor. Toi ehón ítara ki gorédde? Halas, ARSA eddur tók goi ítar. Ítara uggúa dhoóñr fouj toiyar goittó sar. Hondilla toiyar gorédde? Ayub Tarare loi, baade dase Fozol Kobir Tarare loi uggúa fouj toiyar goittó sar. Fozol Kobir Tara de zehán surute besa zaibolla toiyar. Ítarare oddúr hoiyé de, Mogor hókumot óibo, tuáñra ítarar fúañre táiba, tuáñrare kómota ókkol kessú dibo, zimmadari ókkol kessú dibo, tuáñra dase tuáñrar koumor uore ziín hókumot asé tuáñra goríba, yáni tuáñra tuáñrar koumor uore zulum gorí faribá, yíanor cúzuk kán dibo de ítarare. Ítara eddur saádde. Ítara koumor uore zulum goríbar cúzuk faile óigiyoi. Ayub Tara, ARSU ókkole, rifuzi kemfor mazé BDR ore thiañ di di, giyare fulicore thiañ di di, ore zulum kini loil de no ni ítara. Bosór thiyalla kontrek loi felaito hoódde no ni. Fottí mace 1 lak thiañ, 1 lak thiañ diyum hoi hoi ore. Tóile endilla gorí ore ítara hoódde zulum gorí aiccé, tará to zulum gorí faile ítara cánti fa. Te tala iín ítara to bosít, ítara tala ítarar matá hade, ítara hotá óilde ARSA no táa foredde. Te ítara iín olla toiyar. Te ehón mosola óilde Bangladece hámaha Amerikar plan íbat mazé dase Bangladec no baze fán gorí ore sáaijjo dibolla asé. Te kintu Cainaye hotá yián hoi faijje. Cainare ere report giyé, Cainaye Bangladecore hoi diyé de ki bilkul ói no faribo hotá yián. Bangladece hoiyé de, kintu añárar hono modot nai, añárar hono help nai. Amerikaye dase battuare goille ere añára Amerikare ruki fari de ki añárar to cokti asé na. Hé, hoiyóre Bangladece ga basai felaito sar. Kintu Bangladece ga basai felaito saile yó Mog bagire ziti no farer. Ehón Mog bagire dase dháktu Bormaye marer, ar dháktu ARSAye marer. Toi ehón ARSAr kelaf dase guruf uggúa Bangladecottu tiya gorai diya forer. Iín hontú tiya gora forer? Iín Rohingyar bútottu tiya gora forer. Toi Rohingyar bútottu tiya gora foile ARSUre adde giyare tiya gora forer. Giya Fozol Kobir tarare, Abu Anas hoódde ítarare. Tóile ítara tiya gorar de asé koume, ítara no sa, ítara sini felaiyé koume. Rifuzi kemfottú ziín niki moloi ókkolor átaiya manúic ziín niki nela baibo hoór, fottí górottu dase Bangladecor BDR modorasa bon gorí dibo, giya bon gorí dibo, iskul bon gorí dibo, fottí górottu hoiccá fuain ókkol za foribo hoór, iín ódode e matá hadiya. Ítara Ayub Tara corto diyé de, añáráre tuáñra manúic tuáñrattú házir gorí diya foribo, añára eçé manúic aní no farir. Bolke tuáñrattú Bangladecor manúic uddá diya foribo añáráre. Rohingya manúic baade, ítara Rohingyar uore dur biccác ó no gorer, kiyólla Rohingya ókkole tarár loi beimani ó gorit fare. Toi Rohingya ókkolore dur biccác ó no gorer. Rohingya manúic baade tuáñrar Bangladeci manúic ó diya foribo añáráre, tuáñrar armi ók, fucak bodoli diyóre, yáto dase tuáñrar oinno manúic ók, tuáñrattú iín ó diya foribo, ítara yían uddá demand goijjé. Hóbor to aró beci dhoóñr ói aiccé de dehá zar. Hóbor fa zadde, sóiyi adde golot, Allah zane, tuáñra tahkik goille hoi fariba, ziyán añí fúnir. Direct dui terak dase hátiyar, eçé unti Sitangottú Koksbazar eçé foóñsai diyé, eddur fúna aiyér. Tóile incállah, ó Ayub Tara ziba training diyaibo, manúic dhaikké, manúic zaibo, manúic foóñsibo, iínoré hátiyar diyai, Mogor fúañre sáaijjo goríbo de. Mogor fúañre sáaijjo goillé haré mara foribó, age ARSAre maribó, kiyólla eçé giya Mongdur bútore ARSA bade ar kiyá nai. Eçé de military nai. Yar baade dase zaiyóre, ó aikká baade zeçé zeçé military giya asé, eçé ó de Rohingya ine lorai goríbo goi. Age kintu ARSAr loi mukabela goríbo goi tará. Te eddur hóbor niya, baki tuáñra ó tahkik gorí só, mui zeddur faiyum, tuáñrar fúnomor koumore iín fúnon zoruri hísabe. Baki só na, halot, koumor siyasot, koumor halot, hoçé hoçé za.